Hanya hai lam sugote oshani kadal video tini hingga dolog kita enjoy khanya kita para rogo thana joto jaga no goro nani hinai sung dolog sung na panya pakasin mahalo kita nai lanya hinai mo kita momo chala tongani guys tabung ngesung dolog wa kita go tola thana hinai lai tongo borok phai tongo gari ba ya sungno pik khanya ni bagoi ngesung tabuk kita hanya ongkholai tong hata borok phai tong te hingga leshi to kha koita ba dikha Chatan baji to khakoi to sowing family inke noroi malai nyai nyai toni paitha ja tini nani video no borok yango lai akoni phaikya borok ke yango lai akoni sopai jao ogna ware sukol kare ja mata ja sopai ja tabo gari bek khai tongo ngasang tabuk thang lai nyai para digi sikang thanai apore agotola thanai thangmani pore norok bai hanya hai malai nyai tini asuk dini pore dol be bai gorong nani Taiman kawan bagai kurang lai tunggu seng, tapi nggak sini para lama siko, ikon aja perong pulau tunggu korok beri, gang kabus kau kakak, nggak tabung dia seng highway lama sampai ke highway lama ekdom smooth night hawk gitu hera. Tabuk nggak seng bel pang lai aku naik hasugo sampai ke. Hasungni lama rok ekdom naithok ngai tongo pura tha sungai haipeno lama odek sipai kha hangke te odek pa sipai khongke abon bagai no aram nangyang oma haike mang lama highway lama thaga hangke busu aram nang khammo hai obu thagai ma tong khatam ni gayang go dolog muya paina ni thangja hingke ba ro gari go kisa kolom si tong kha hasugo hi Hai. Oh, hai. Hai hindi ta. Tao hiya. Na bili palo sama thang le. Tubuk hingke sang finally agotola shopai ka. Shopai man tabuna agotola ni gate hapai drop entry drop hingke. Nai tuni tini ani video no. Ngoi shu gurok na bana tam ningke ang gari bising tong te video khaimani hingga gan bo sarok jak hingke ang copyright klai no hne ang no voice khanari mang town faika hingke no traffic jam ekdom kosto jaga traffic o hingke no ma bo thaksu koita jaga ma bo thak selaka haisi gari kamabo tabuk hingke sing sopaya koni dolog ni barao thangi tongo dolog bong ni gari ni hanani hingke sinoro gari te kaisa gari bong ni hanata tabuk hingke songbong ni bara ni ongkhori haileka borok bo phainai singko fast phai kheta tabuk hingke city center shopai jak tabuk hingke sing ice cream chalanya nai tongo dolok bai khatung ni bagai ice cream chalai nai tongka agi rogo o kaji sani hingke rogo sing belekhin berelai jo kajak bai hingke asuk mas malai li hingke batini hingke second time mal tabuk hingke iko borok masa gota kharmaisa ice cream sanai tongphai hingke ani bu pai ri kha gyabo no tam khanya ba borok bokri san tongphai hingke ba film naina hanai time ani bagai hanyo berelai to khata time khai sing thalanya jajak ngko smart bazar belai khai no ongkong tong kha borok biringi to kha traffic o jam hingke ba abonyo thalanya nai tong sangi to gari wa achuke kho tabuk hingke sing te plate kaisa momo sana hanai nasinglai tongo tabuk chawai akon bai thalasina sing tabuk hingke gari bek khanya ni mani gari na hana thang tongo gari parking khaijak ni tabuk ni sing film najan bai thalasini dolok kha borok naile borok ke noko thangsine maming songlanya kota Hi himade Hi. Hello. This is our ticket and we are going to watch movie. Sung movie nailanya himale borok chinaje bus khali sung khorok buri nyo jaga haino kok salai tongko surung ya ko borok bas bas phaibiya ko kenai tungni tini nyan video bahing ja comment ki sari tamni film naya balo suka agi sung je siklapur nai tabuk hingke sung ko surung gi tongkha borok wogla mana phai tongkha puila tabuk no surung drop tabuk hingke watas ung jaga tra bathak jak tabuk hingke sung film paya konai ki filai kya hall ni ongkholai tongo ta tabuk hingke to sung direct thalai sinai nogo thangmani pore tam khainai tong good morning guys hingke hanya hai tini hingke sung bongaro thoka hingke mia film ronaya konai thomani 2 ta 3 ta baji hingke ba phoni maichau ya kon bai sung mukhi chanani bagai nailai tongo bong thaichu khaglai tongo
ge sungtabo thaijak sanai nai tongdi askan no muktrui man ko mane muktrui sorui tongkha ke asuk thuma bo chaya hedba ge sori rokisa tamjani lorma haingo gari rokawi gorong mani ke baban bagino sungtabo mukhi chanani hanai nailai tong thaijak bangma naiji bongor thaijak gatabu bukhagi tongo thaijuro bo sakangge sori srangai thango haisi naidi ko bang sagaro se tok rokajak tok bajak nai tong mane yago ni mahan tong ta basa moto kai ma sibla kolam khaimani ke ba tabu ngising thaijak suprak lasinai thaijak salai sinai yang te phang tong jote phangnai yang ka se buthai kri sing sigang khangma kri da ajaga ke buthai pangsu thaijak ta asuk chanai ya ke ba sang khoro buri sing ke ba tabu ge nogo se khage tu ya ko nei khugui helablai tongkha mosrok to ya nei amang ka tini shanai thongnai haisi khokti siwasa no sorai ke faidang siu tamjani mukhang bo sidra khasu semali ani ba beri bo sidra mani naila tabu ge som duya ko nei ya goi sapigi mojri wasna patla ke helabai tabu ko moso bai sapalai ka nei wasan sachine khute wasan chorai to ko sasnai tamning yang ke moso yok saimia abon bagai yang saya moso yok ke bati bo helabai ka nei janai ngai tini ani video na tabu ke sang thaijak sana nal tong nai di kom wow bele yummy haisi tabu ke suru khlaisnai angke hello buise sawo sombai mosa kisa te na horai momo song ke moso ke tib ho yong na moso yok sai mia pa aram na khaise tabu sita sha sana mosong tong sa ha mono samano ko angke tepsi sana mosong tong video editing khaide tai tabu ke sung nogo thanan bagai ruana rina ne nai tongo barok sungno tunai rinai tabu khwayota ke nai tong tini bahing sak ani video no tabu ke sung ruana relationai boni nokhlani thalaisinai ta sungo tini ke parawa thanga ke borno basinaro muthuina rongnai angsa saye ko tabu ke sung angkhor ka naji ko main gate o sung mono tabu thalaisinai tabu ke sung borakathal bazaro sokpa singyang goti phayo tam kamo mandai tike phayo asen borakathal te phayo aisano hejamaro pa phayo hejamaro hoite hinkayang sung khoyo thasinai ta ngai tini hejamara age tam sorry borakathal bazar nai ko borakathal bazar borok wangma ang tongo ke habli asang direct hejamara soi ke hanke tipin khlaisinai hejamara bazar sokpai mai chalai nai tongo hotel habai hingke sung mui rok sana ningke godok chakhoi rok mangkha sabji rok mangkha hingke sungte pork wahan hingke te chicken chalayo hingke amno 100 po abai hingke 90 teka take maiti chawya kani ruana laisaka haina haite oisya tabuk hingke sung mobo jaga sokpai kya o yang belbari laise yang sonkhola no sokpai tongpai kya tam khani hino shelal ka gari kana uskamo kao tam khasina shele ka angke ba tini khang rokoi ro suma thangsi ki chami cheleng mani lamba nai thong tong satung acc ma thalai chu sunga saka tung mani hingke ba tung su ka angke acc saka bo thokpai do ke abeno washo phairi ka tamni ga yang saklom diki hasu diki thanda oi hayo hedaba hai good morning tabu hingke bo phongo busaya kone sinaron thuka tini borok hingke ba thana ni bagi ready chiklai toka mai rok sa se kho thana hinjanga mai che ek rohoi hanai rokoi taka mai che thana hanai tabu hingke borok gari sikari lai toka thana ni bagai mai teisa baye kuno rohana kore hingke ba bongno kuno rohoi maliya andro sa thaisa kas kola nuka amasung rohoman chiu kuno sikari sabji rok tabu hingke borok thalaisinai sing bongno kisa bye rok thang lasinai hini kaham kurang thalai di kok mohai nenta ke borong wayango thanani po ke ba kon phan malang yani sai tong na nge sai tong tamma amorok ro to hne rang dai ri ro ka phat tlang hin tong ni ta ke borok ta thalai sinai
Next time malayan. Halo. Ani video no paithak jara nai mani bagai